Mwanche omorigereria ngokwarigani beene, erinde tobe togosanga ase oboamo gochaka bono iga goika omoerio. Amaiya y'ebiro ebi iga nigo tokoyachaka korwa ase orogongo rwa Gusii ase ngokomanya buna nigo abegenwa b'edini y'Egeislamu bagendete gochengera rituko eri iga rinene magega y'ogokora kw'eng'ata na gosaba ase egeka ki'omotienyi o o Jamia. Rikoenekia buna nkoenana bare amabaga ase okoenekia ng'a abegenwa korwa ase edini y'Egeislamu abwo bare abasae babere bakoenyorera ebibande erinde Kwa majina naitwa Said Awadh Tito, ambassador wa Kevin Arasa, Kevin Arwasa, mheshimiwa wetu mtarajiwa anaomba msamaha Waislamu wote wa Kisii. Alikuwa ajumuike na sisi leo, lakini alipata safari ya ghafla kwenda nchi ya nje. Mahali popote ako tunamwombea heri njema na anawishia Waislamu wote wa Kisii minal aidin. Kevin Arwasa ndio tulikuwa tunamtarajia leo, lakini inshallah atajumuika na sisi anytime atapofika Kisii, na anaomba msamaha kwa Waislamu wote wa Kisii, anaomba mumsamehe, na kama youth coordinator wa Kisii tumekubali msamaha wa Kevin Arwasa na tunamwomba afike kwa Waislamu. Idul Fitri inamaanisha tutoe zaka. Wale walikuwa wanaweza watoe kabla ya imam kupanda kwa mimbar. Hiyo ndio maana ya Idul Fitri, na tuna furaha tunasherekea, na kwa kila mtu kwa leo. Na kwa ujumbe yangu kwa serikali yetu, tunaomba youth, ujumbe yangu kwa serikali yetu, tunaomba youth wapewe ID haswa haswa Waislamu kwa leo. Na kwa ujumbe yangu kwa leo, na kwa ujumbe yangu kwa serikali yetu, tunaomba youth wapewe ID haswa haswa Waislamu. Inamaanisha tutoe zaka, wale walikuwa wanaweza watoe kabla ya imam kupanda kwa mimbar. Hiyo ndio maana ya Idul Fitri, na tuna furaha tunasherekea, na kwa kila mtu kwa leo. Na kwa ujumbe yangu kwa serikali yetu, tunaomba youth wapewe ID haswa haswa Waislamu.